Tengo el sonido de la lata. Recuerda que tenemos oferta para ti en Molino del Sol celebrando el 30 aniversario. No te lo pierdas, por cada 3 productos te llevas esta lata chulísima de colección. Aprovechala porque la oferta está durante todo el mes de octubre en los principales supermercados a nivel nacional. Y la fiesta continúa. El día de hoy estamos en Sirena Villamella y Sirena La Romana, así que te esperamos con mucha alegría. ¡Que viva la celebración! 30 años de Molino del Sol, el sabor de una familia.